Bonjour, j'espère que vous allez bien. Alors, bienvenue à une autre vidéo de notre série du module statistique. Alors aujourd'hui, on va traiter, Inch'Allah, les représentations graphiques. Ce qu'il faut savoir à propos des représentations graphiques, c'est que ce sont des éléments qui permettent de faciliter la lecture des chiffres. Et, bien évidemment, ça permet de commenter les résultats, tout simplement en jetant un œil sur le graphique. Ce qu'il faut savoir en première partie, c'est on a deux axes, l'axe des ordonnées et l'axe des abscisses, d'accord? Alors, on va commencer tout d'abord par les caractères qualitatifs. Alors, la première représentation graphique des caractères qualitatifs, c'est ce qu'on appelle les tuyaux d'orgue, ou bien le diagramme en barre, ou bien le diagramme en bande, qui compte de la façon suivante, qui compte sous forme de barre. Alors, au niveau de cet axe-là, d'accord, cet axe-là, on met NI, et on se base pour le calcul pour NI. Et ici, on se base sur XI. يعني هنا كنديرو NI وهنا كنديرو XI وهكا كيكون لا فورم ديال الجرافيك ديالنا. On a le diagramme à secteur ou bien le diagramme en camembert, alors كيكونوا les résultats ديال les modalités في هاد les parties هادو. Maintenant, on va voir un exemple. Alors, la dernière vidéo, on a travaillé ensemble ce tableau-là. Alors maintenant, on va voir la représentation graphique de ce tableau. Alors, on a étudié la couleur des yeux de 30 stagiaires, c'est-à-dire on a un caractère qualitatif. Qui marque on a les modalités noir, vert, bleu, marron. NI c'est 20, 1, 0, 9, total c'est 30. Qui marque هنا كنديرو NI وفي l'axe des abscisses كنديرو XI. وكيفاش كنرسمو هاد لي باغ كنمشيو باغ اكزومبل لو نوار دونك عندنا 20 وكنمشيو هكا وكنرسمو هاد لا باغ على قد 20 باغ لا سويت عندنا لو فير كنرسمو لا باغ قدام لو فير لو 1 عندنا لو بلو سي 0 ستادير ما عندنا حتى باغ و لو مارون عندنا 9 الوغ كنرسمو اون باغ حتى ل 9 كما كتلاحظوا المهم هنا كنديرو ان اي. Et à la fin, il ne faut pas oublier d'écrire le diagramme en barre de la distribution des couleurs. Ensuite, on va voir le caractère quantitatif. On va le diviser en deux, cas discret et cas continu. Le cas discret est représenté graphiquement par le diagramme différentiel qu'on appelle le diagramme en battant, alors qu'on a des battants. L'axe des ordonnées كنقدروا نخدموا ب NI ولا FI نقدروا نرسموا en se basant sur NI ولا FI وهنا كنديروا XI اللي هما les modalités. On a aussi le diagramme cumulatif. Le diagramme cumulatif, c'est un diagramme qui permet de dessiner les fréquences cumulées d'un tableau statistique. Maintenant, on va traiter de l'application. Le tableau qu'on a traité au niveau de la dernière vidéo, la بغيتو تشوفوه راه la vidéo اللي قبل من هذه. Alors, هنا عندنا nombre d'enfants, c'est un cas discret, 0, 1, 2, 3, 4. NI, c'est 10, 8, 12, 5, 5. Au total, c'est 40. كنديرو هنايا كيف ما قلنا في l'axe des ordonnées كنكتبو NI وفي l'axe des abscisses كنديرو XI. هنايا كنحاولو نحافظو على نفس المقياس، يعني هنا إلا كانت هنا 5 دونك نفس المسافة من هنا لهنا خصها تكون من هنا لهنا باش نديرو 10 et 15. وبالنسبة ل XI في لو كا ديسكري 0 ما كنديروهاش هنايا في لاكس كنديروها هنا حقاش 0 doit être représenté graphiquement حقاش il s'agit d'une modalité et non pas d'un chiffre. Donc كنديرو لي موداليتي ديالنا هنا في XI وكنرسمو 0 عندنا 10 دونك هنا كنرسمو واحد الباطون فيه 10 1 8 دونك غنديرو 8 2 عندنا 12 دونك غنرسمو حتى 12 3 5 et 4 5 وكيجيو هكا لا ريبريزونطاسيون غرافيك كيف ما لاحظتوا. Alors غير sur la base de la représentation graphique on peut dire que 12 12 employés ont 2 enfants, d'accord?
Maintenant, غنشوفو le diagramme cumulatif. Diagramme cumulatif كنرسموه بجوج الحوايج NICC et NICD ou bien FICC et FICD. نشوفو الطريقة باش كنرسمو بها. هنا كيف العادة غنديرو NICC NICD وهنا غنديرو XI. كنمشيو 0. Alors 0 في FICC عندنا سي 25. دونك كنجيو وكنديرو pardon, NICC عندنا 10 دونك كنجيو كنديرو 10. قبلت un enfant عندنا 18 دونك كنديرو 18. Par la suite عندنا 30, par la suite عندنا 35, par la suite عندنا 40. بالنسبة ل NICD كنجيو هنا ل NICD عندنا 0 نديرو 40 كيف ما كتشوفو هنا 0 40 puis on a 30 22 10 et 5 وكنرسمو كنليو النقط بواحد المستقيم وهادو كنديرهم بدو كولور ديفيرونت وخصنا نديرو في لاكس ديال كل وحده واش يساجي دو NICC ou bien NICD. وكيف ما قلت لكم tout à l'heure faut pas oublier le titre ديال le diagramme ديالكم. Maintenant on va voir le caractère quantitatif. On a deux cas de figure. Cas continu lien d'un histogramme. Alors, l'axe des ordonnées, c'est NI toujours, et ici c'est XI. Et le diagramme cumulatif, qui fait tout à l'heure, le cas discret, le cas continu, on a deux cas de figure. On a ce qu'on appelle à amplitude égale et à amplitude inégale. Amplitude égale, هو فاش كيكون عندنا l'intervalle غادي بنفس l'amplitude. L'amplitude هي الفرق ما بين les bornes de l'intervalle. عندنا 3500 moins 2500 c'est 1000, 4500 moins 3500 c'est 1000, 5500 moins 4500 c'est 1000, 6500 moins 5500 c'est 1000. يعني غادي 1000 1000 1000 1000. هذه كتسمى amplitude égale. وكيف ما كتشوفوا هنا في la formule A égale borne supérieure moins la borne inférieure. Ou bien A égale L2 moins L1. يعني la borne supérieure moins la borne inférieure. باش كنحسبوا l'amplitude. هنا ديجا غير بالعين كنشوفوا l'amplitude واش il s'agit d'un amplitude égale ou bien inégale. إلا كان عندنا amplitude égale كنمشيو نرسموا لو diagramme ديالنا بلا ما كنديرو حتى حاجة. كنديرو NI في l'axe des ordonnées و XI في l'axe des abscisses وكنرسمو كنديرو هنا كنبداو من أصغر modalité الأكبر modalité كما كتشوفوا 2500 3500 4500 5500 6500. Donc et on commence le dessin ديال هاد les rectangles ديالنا اللي كيجيو sous forme de rectangle contigu. عندنا 2500 3500 c'est 12 donc كنطلعوها هكا ب 12 وكنهبطو كنديرو rectangle مستطيل. من بعد عندنا 3500 à 4500 8 donc كنجيو كنطلعو ب 8 كيف ما كتشوفوا هنايا. Ensuite, on a 15, alors qu'on dit le 15, et ensuite on a 5. وهكا كنكون وصلنا l'histogramme ديالنا. Maintenant, il est vraiment نديرو le diagramme cumulatif ديال هاد le tableau هذا. كيف ما قلنا tout à l'heure, نقدرو نخدمو ب NICC ولا NI cumulé décroissant, ولا نقدرو نخدمو ب FI cumulé croissant, FI cumulé décroissant. هنا اختاريت نخدمو ب NICC و NICD. عندنا كنمشيو فاش كنبغيو نرسمو النقط مكنرسموهمش في الانترفال كنرسموهم في لو سونتر دانترفال يعني في الميليو ما بين 2500 و 3500 entre 3500 et 4500 entre 4500 et 5500 et entre 5500 et 6500 كنديرو لا نوت يعني النقطة كنديروها وسط هاد الانترفال كنبداو غاديين كيف ما قلنا tout à l'heure دونك عندنا entre 2500 et 3500 عندنا 12 دونك كنديرو 12 ensuite on a 20 35 et 40. Comme sur le NICD, on commence avec 40, 28, 20 et 5. Et enfin, on aura notre diagramme cumulatif. D'abord, on chauffe le cas تاني ديال le cas d'amplitude inégale. فاش كيكون عندنا amplitude inégale كيما كتشوفوا هذا l'exemple 2500 3500 3500 4500 4500 6500 6500 7500 يعني هنا كنا غادي 1000 1000 ولينا غادي ب 2000 et 1000. Donc ce qu'il faut faire, c'est calculer un certain nombre d'éléments. Premièrement,
نديرو l'amplitude donc عندنا 1000 1000 2000 1000 كيفاش كنديرو ليها amplitude كتساوي L2 moins L1 L2 هي la borne supérieure moins la borne inférieure. Donc une fois on calcule A, on doit déterminer U. U c'est l'unité de mesure كتساوي لينا AI sur AI de base. AI de base هي l'amplitude الصغير واللي كيتعاود بزاف. وهنا l'amplitude الصغير واللي كيتعاود بزاف c'est 1000. Donc on fait AI اللي هي l'amplitude de la classe divisé par l'amplitude de base. 1000 sur 1000 c'est 1. 1000 sur 1000 c'est 1. 2000 sur 1000 c'est 2. Et 1000 sur 1000 c'est 1. Alors une fois on calcule U, on doit calculer NI corrigé. NI corrigé, c'est NI fois U. 4 fois 1, c'est 4. 6 fois 1, c'est 6. 12 fois 2, c'est 24. Et 8 fois 1, c'est 8. Donc, maintenant, lorsqu'on calcule NI corrigé, on peut passer à la représentation graphique. Ici, le cas d'amplitude inégale, كنرسمو بNI corrigé. وهنايا ديما عندنا XI. ومن ناحية لي موداليتي كنحطوهم بنفس الطريقة، يعني عندنا 2500 3500 4500 5500 6500 7500. دونك كنمشيو لي زانترفال كنرسمو لي ريكتونغل المستطيلات ديالنا. عندنا 2500 3500 2500 3500 عندنا 4 يعني غنطلعو ب 4 كيف ما كتشوفو هنايا. 3500 4500 عندنا 6 غنطلعو ب 6 كيف ما كتشوفو هنا. حنا عندنا 4500 ا 6500 يعني حتى هنا غنحترمو في الرسم ديالنا من 4500 حتى ل 6500 ومشينا ب 24. ها هي 24 كيف ما كتشوفو. Et enfin, on a 6500, 7500, 8, يعني غنطلعو ب 7 ب 8 وغنهبطو هنايا. هذا هو l'histogramme. Alors je vous remercie infiniment de votre attention. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poster en commentaire. Merci, à la séance prochaine.